Ann? Fi sy'n ma. Dwi'n ffôn o Vienna. Na, sori, o Brag. Dwi'n ffôn o Brag. Ie, Prag. Dwi'n ddim yn siŵr taw. Beth bynnag. Ann, hai, gwranda, dim ond munud sydd dyfu, ti na? O'n i ise am fi. Na? Oce, gwranda, peth yw hyn. Beth o'n i'n trafod, ti'n cofio? Wel, beth am hyn? Beth am hyn? Beth os ta? Beth am i ni dweud? Sally o Cwmbryd. Beth os ni'n dweud? Bod Jyst i adael i chi wybod bod y car wedi cyrraedd y showroom a gallech chi ddod i pigo fel an. Diolch. O, helo? Mam sy'n ma? Ni'n gwybod lle ti'n byw. Ti'n dead, basically. A'r holl bethau yn nes ti. Ni ddim yn anghofio. Ti'n mynd i ddyfaru ti gael dy eni. Ty знаешь, кто звонит. Оставь механизм в маленьком грузовике за зданием. Барри тебе даст грузовик. Он передаст дополнительные инструкции. Helo? Все. Mam sy'n ma to. Gyswn ni dy garden post. Edrych yn neis iawn. Ar llun. Falch bod ti'n neud ffrindiau a phethau. Y peth yw am, dys gyda ni ddim arian i ddanfon. Dwi wedi siarad gyda dy dad ac mae'n dweud na, dwi ddim yn bosib. Ddwedai wrth i nawr. Mae'n ddrwg dy fi an cariad, ond allwn ni ddim trwbl yn bob tro mae'r... Grynda, mae rai fi fynd nawr cariad. Ti yna? Dy dad yn gweud helo, iawn? Cod y ffôn, Annie. Iawn. Mae'n chwarter wedi 10 fan hyn yn Minnesota. Ni jyst yn ffonio i ddweud bod ni'n meddwl amdana ti. Gwych. Ardderchog. Mae'n symud un. Mae'n amserol. Mae'n esigol. Mae'n ddoniol. Mae'n sexy. Mae'n hynod ddwys. Mae'n ddifyr. Mae'n engoleuon ni. Mae'n ddirgel. Mae'n dywyll. Ann? Dylen ni gwrdd. Cwr y ffôn. Fi'n gwybod bod ti yna. Sdim pwynt cuddio, Ann. Cuddio rhag beth? Rhag y byd? Cuddio dy un rhag y byd, Ann? Oh, come on. Tyfa lan. Tyfa lan, Ann, a cwr y ffôn. Beth yw un te? Cri am help?